And he faces Shuichi Murata. Batted two RBIs the night before. He belts an RBI. The Giants lead the game again. Punchin sends Akifumi Takahashi to the mound. Up is Garrett. Giants pick up the pace. It's a triple. Giants went on to win the game 6-2. Punchin's losing streak on its own turf continued. Manager Tomoe Kanemoto lamented the feat, saying he was anxious to please Punchin fans at the ballpark, and he is at a loss for words. Shunichi's Oshima hit for the cycle today. In the first inning, as the top batter, he hit a home run, then a double, a triple, and a single after the pitcher changed. The full cycle was achieved in only four at-bats. It was amazing. Going to the Pacific League now, let's look at the game between Nippon Hem and Rakuten. This is Daikon Yo up to bat in the first inning when it looked like Nippon Hem had a good chance to score. He connected to notch up the first run in the game. This was Nippon Ham's Kensuke Tanaka up to bat in the fifth inning when Rakuten was in the lead. Tanaka connected to even the score. Shohei Ohtani was up next. Ohtani homered, notching up three runs. Nippon Ham trounced Rakuten 9-3. Ohtani says he's glad he contributed to his team's win and says he will try to win more games. Nippon Ham manager Hideki Kuriyama praised Ohtani's homer, but said it was about time, given that Ohtani last homered on the 3rd of this month. SoftBank played Oryx in the first. SoftBank's Yuki Yanagita. And he belted a homer. The team's first home run in 24 innings. SoftBank took the lead. But the next few batters failed to connect. SoftBank had runners on bases in the following innings, but couldn't score a run until the seventh. The score was tied in the seventh inning. SoftBank's Nobita Matsuda came up to bat with a runner on second. He hadn't had a hit in three games. But today, he hit when it counted. The game-winning RBI. SoftBank beat Oryx 2-1, its first win since the All-Star break. SoftBank team manager Kimiya Tsukudo said that although the batters were not in the best of form, they all worked hard to make that the next batter went up, and that was good. SoftBank Nippon Ham won the games. Game difference 4.5 remains the same. And that ends Newswatch 9. ご飯やパンなどに含まれる糖質を減らすダイエットが大ブームを。クイズのとは何か、観光を担う現場の声から考えます。東京のオフィス街に日本旅館星のや東京がオープン。なぜ今都心に高級旅館なのか、星野リゾート星野代表に聞きました。為替相場の円安ドル高が続いています。アメリカ景気だけでない円安の本当の理由を解き明かします。こんばんは、日経プラス円です。小谷キャスターはアメリカ大統領選の取材のためお休みです。ゼラさんと2人でお願いします、はい。それでは最初のニュースをお伝えします。日本政府観光局が発表した6月の訪日外国人数は
1年前より 23.9% プラスの198万6000人でした。6月として過去最高を更新しました。東アジアからの訪日客が引き続き伸びました。韓国からの訪日客も増加し、伸び率は5月の 15.3% に比べて拡大しました。一方、日本百貨店協会が発表した6月の全国百貨店売上高は既存店ベースで1年前と比べて 3.5% のマイナスと、4ヶ月連続で前の年の実績を下回りました。訪日外国人客数が伸びている反面、爆買いに支えられた百貨店の売り上げは低迷。観光業界は現状をどう捉え、どう打開しようとしているのでしょうか。今日開幕したインバウンド関連の製品やサービスの展示会、インバウンドジャパン2016で聞きました。これからは、それからの地方に対して広がっていくとやってますので、そういった地方を中心に展開をしていく。地方がキーワードと話すヤマト運輸は、全国50カ所に設置した観光案内所で手荷物預かりサービスを展開しています。預かった荷物を宿泊先や空港などに配送して手ぶらで楽しみたいという外国人観光客のニーズに応えます。地方への外国人観光客がさらに増加することを見据え、自治体や観光地向けのサービスを提供する企業も増えています。想定してた以上の結構データが溜まってきているという感じですね、はい。電通とリクルートが設立したこちらのベンチャー企業は、来月から自治体などを対象に観光客の行動分析を行うサービスを提供します。外国人観光客が日本で利用するスマートフォンアプリの位置情報から国籍や動線のデータを集め、マーケティングに生かしてもらう狙いです。自治体さんは特に今そもそもなぜ外国人が来ているのかが、分からないとかですね、で外国人も何人が来ているのかとかですね、そういったことが分からないと、例えば県の予算を効率よく使えないと。で爆買い、今取り扱われてますけれども、結局何にお金を使っているのかっていうところも、やっぱ彼らの県 の消化予算を消化する上で非常に分析しなきゃいけないというところでして、で、やっぱりどんどんニーズが高まっている報道を知りたいっていう。日経スタジオには阿部奈美さんがいます。こんばんは。こんばんは。訪日外国人半年で1100万人を超えたわけなんですが、阿部さんはどう見てますか。はい、先ほど水原さんの方からもありましたように、今日ですね、発表されました訪日外国人数を見ますとですね、1、6月は1100万人を超えたんですけれども、伸び率は前年の同じ月、同じ時期に比べて3割を割り込んだんですね。で去年1年間で見ますと2000万人弱だったんですけれども、伸び率は大まかに言うと5割増しだったんですね。そういう意味でも前年に比べて勢いがちょっと鈍っているのかなっていうのが気になります。で百貨店の売上高の方なんですけれども、こちらもちょっと爆買いが低迷していて、ちょっと勢いが鈍っているかなと、そういう感じですね。ではこのインバウンド需要をですね、再びどうやって勢いづかせたらいいのかっていうことなんですけれども、先ほど VTR にあったイベントでは、日本初のクルーズ列車7つ星 in 九州でですね、九州の観光業を復活させた立役者の一人と言われている、JR 九州の唐池会長が講演しました。番組のスタッフが取材してきましたので、VTR ご覧ください。地方の人が自分たちの地域に自信と誇りを持つ、そのためには気を持ってね、おもてなしをし、それ緊張感を持ってね、お客様をお迎えする、これが大事だと思います。訪日外国人の旅行者の方はね、日本の文化とか歴史、それはね、何かというとぎっしりと物語が詰まってます。その物語を感じる、その物語はなぜ構成されるかというと、大昔からの時間をかけた木の投入なんですよね。だから木のある地域にばっかり行きますもんね。はい、私自身もですね、今日別途取材してきたんですけれども、お話を聞いてきたのは JTB に40年近く勤務されて、今はですね、日本エコツーリズム協会の事務局長をされている
辻野圭一さんです。でこの方はですね、日本のインバウンド、アウトバウンド両方のですね、旅行需要の、環境を目指してですね、国内外を飛び回っている方なんですね。で日本はですね、日本の良さを海外にアピールする情報発信力が弱いというふうに指摘されていました。例えば日本を紹介したあの観光ガイドブック一つを取ってもですね、日本語のガイドをそのままですね、日本のガイドブックをそのまま言語だけ外国語に翻訳したものが多いというふうにおっしゃっていました。でそれではですね、日本人向けの情報であって利用者目線ではないと。で辻野さんは現地の人たちが日本で何を見たいのか、どんなことを体験したいのか、まあ、現地の人たちの目線で、日本の良さを現地に伝えなければ、いけないというふうにおっしゃってまして、まだまだ工夫の余地があると強調していました。で政府はですね、成長戦略の一つとして、2020年の訪日外国人数を4000万人、これ今の大体倍増なんですけれども、ここに持っていきたいという目標を掲げておりますけれども、まあ、例えばですね、海外現地で影響力のある人たちと連携を深めながらですね、現地の方々の目線で日本の良さを情報発信する知恵と工夫がまあ必要、まあ、こんなふうに思いました。あのそれにしても先ほどあの JR 九州の金井会長の木っていうのが大事だっていうのは深い言葉ですね。木ですね。まあ、確かにね、あの やはり旅のね思い出ってやっぱりこう人間そのものだから、その人たちのこう思い出っていうかね、そこであの例えばちょっと食事に行った時にどういう対応されたかとか、そういうのでこうリピーターになるかどうかって決まるんでしょうね。この後はアメリカ大統領選や日本での配信のタイミングが注目されるポケモン GO をめぐる最新情報をお伝えします。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。例えばマイニュースであなたに必要な記事が届く。つまりあなたの日経と誰かの日経は違う。日経電子版アプリをダウンロード、ウェブで無料会員登録。たとえどこにいても私たち